wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? In geheim. Bear Boeloe rint op in moaie dei dy't fol is fan sinneskyn mei huningsnútsje troch de tún. Ja, hearlik hear. Lekker yn 'e sinne en sa. Goh, ik sil ris sjen oft Sipke ek bûten boartsje wol. As er teminsten in kearke net mei syn kompjûter boartet. Hoi, Bear Boeloe. Dat treft, want dêr hast him al. Oh, wat in lekker waar, hè, hjoed. Ik ha myn kompjûter mar op 'e stand-by setten. Hoi, Sipke. Ha, moai dat ik dy sjoch. Wolst ek mei my bûten boartsje? Lekker nei de bosk of sa? Oh, fansels wol, Bear Boeloe. En giet Huningsnútsje ek mei? Waf, waf, jawis. Mar strakjes haw ik earst efkes in ôfspraak mei Beitske. Fan omke Willem. Waf, waf. No, dan moat jim it mar even sûnder my rêde. Waf, waf. Wieke is ek bûten. Ah, jonges. Ah, lekker waar, hè? Eh, lekker. Eh, eh, no, eh, eh, ik ha lekker in geheim. No, dêr wolle Bear Boeloe en Sipke wol mear fan witte fansels. Mar soe Wieke it har wol fertelle wolle? Want dan is it ommers gjin geheim mear. Uh, uh, allinne, allinne, jimme, jimme meie it witte, witte. En, uh, en uh, jim meie it tsjin gjin ien sizze, hear. Want dan, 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 dan. Wieke docht hiel geheimsinnich. Dan? Earewurd, Wieke. Sipke do ek. Seit Bear Boeloe nijsgjirrich. Ja, earewurd, Wieke. Ik sis neat, hear. Tsjin gjin ien. Dan docht Wieke har hân iepen. Oh, it is in, in tosk. It is in tosk. Mar fan wa? Laket Wieke. Fan my! Fan my is dy tosk! En, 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 en ried ris, dy, dy tosk bring ik nei de bosk en dan, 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 en dan, dan hellet Bjinse de tosk op, op en, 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 en dan krij ik wat oars foar werom. Ruilje! Snappe jim wol? Snappe jim wol? Oh? Dat fine de oaren tige nijsgjirrich. Goh. No, eh, en, en, en wat krijst der dan wer foar werom fan Bjinse, Wieke? Of is dat ek geheim? Wol Bear Boeloe witte. Nee, mar, eh, mar dat is ek foar my in ferrassing. Leuk, hè? Sa, no, en, eh, en no gean ik fuort, want, eh, want eh, ik moat avensearje. En, eh, en, en jimme meie net mei, hè? Nee, nee. Bear Boeloe en Sipke wolle ek in ferrassing fan Bjinse krije. Oh, hasto al in lossen yn 'e hûs, Sipke? Dy fan my sitte allegear sa fêst as in hûs. Freget Bear Boeloe mei de mûle fol fingers. Ja, dy fan my ek al, jook. Nee, dit wurdt neat. Miauw. Dêr is Janny. Miauw, as ik jim wie, soe ik mar sjen dat ik achter Wieke oanrûn. Want dy losse tosken komme fansels. Ast mar geduld hawwe wolst. Dan moatst it paad al witte fansels. Boppedat, dat Bjinse Boppeslach de kabouter fan ferrassingen soargje soe, soks is in grut fersin. Mar fierder sis ik neat. Miauw. Dit wurdt wol hiel geheimsinnich. Hoi, Janny. Wat is it allegear yngewikkeld. Wa soarget der dan wol foar dat Wieke in ferrassing kriget foar har tosk? Ja, miskien moatte wy dochs achter Wieke oan. No, wat tinke jim? Moarn mar ôfwachtsje? Ja. En foar aanst lekker sliepe.